Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys yn gyflym, gyflym iawn. Dwlu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chware drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr, rhai yn swnllyd, swnllyd iawn. Ac eraill yn ddistaw drwy'r prynhawn. Cymharu, Cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae 'na ddewin dwl a dewin doeth. Mae rhai yn agos iawn i ni, a rhai mor bell mae'n rhaid i ni weiddi. Cymharu, Cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd, swnllyd a distaw iawn. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breiche, o ie. Chwifio breiche, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho, ho, ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breiche, o ie. Chwifio breiche, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio, dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae'r drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Taro'n swnllyd, taro'n dawel. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi, tra dwi'n chwarae fy ngitar i. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwarae trwmped, trwmped, trwmped. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan, a chwarae trwmped arian. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Dewch i chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch i chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae nawr, hwrê, cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio, tyrd i'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn bwyd afal a brechdan mêl. Ffarwelio wnawn ar ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am fy nysgu i, wela i chi fore Llun. Yn yr ysgol, ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o naw tan dri. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo nawn i naw. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. hapus yn gyflym, gyflym iawn. Dwylu chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu ngwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffau, dyna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwncïod, gwneud mwy o sŵn na chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre! Dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichie, o oh ie. Chwifio breichie, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Ho, ho, ho. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio 'da ffrindiau a dawnsio 'da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, plygu coese, a chwifio breichie, o ie. Chwifio breichie, plygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwrê! Helo! Shwmae! Helo! Shwmae! Hei! Wel, croeso i Helo Shwmae arbennig iawn. Hanner awr o ddathlu mae dim ond 8 cwsg sydd dan y Dolig. Dim ond 8! O, oh, yeah. I sylwi. O, oh, dwi'n methu aros. Bydd na ddigon o ganu, chwerthin, jokes a dwlu. A fel chi'n gallu gweld, mae Griff a Cati wedi ymuno 'da ni 'fyd. Mae gennym ni lwyth o'ch lluniau chi i rannu efo chi, cyfarchion a'ch newyddion chi, a gawn ni hefyd wybod be 'di hoff bethau criw Ysgol Llanllechid am Nadolig? O, a cael aros yn fy myjamas drwy'r bore yn bendant. A bydd Cati a fi yn cyhoeddi pa ysgol sydd wedi ennill ein cystadleuaeth fawr ni, sef ymweliad ganddo ni pedwar i'ch ysgol chi. Waw! Ei, ar ben hynna i gyd, ne, byddwn ni hefyd yn cael clywed be mae criw Ysgol Bro Teyrnon yn feddwl o'r llyfr Cranogwen gan Anni Llŷn yn Clwb Darllen Cyw, a bydd 'na westai arbennig iawn, ho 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 ho, yn helpu ni fynd i hwyl yr wyl wrth chwarae gemau Nadoligaidd efo ni. Bydd, bydd Siôn Corn 'ma. O, dwi'n methu aros. Felly, well i ni ddechrau, dwi'n meddwl, ife? Steddwch yeah. nôl yng nghanol y tinsel, ymlaciwch, a falle bod chi'n ddigon lwcus i gael mince pie bach. Oh! Croeso i Helo Shwmae! Helo, helo, shwt i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd? Mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod â'r llath. Yn y pnawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud shwmae wrth nain neu tad cu. Yn yr ysgol cawn dweud haia wrth ein ffrindiau lu. Helo, helo, shwt i chi gyd? Mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae. Shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, shwt i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae mynd, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. O, oh, a gewn ni fwy o ganu nes mlaen ym mheiriant pop plwmp. Ti'n gwybod be? Mae mis Rhagfyr yn mynd yn fwy ac yn fwy cyffroes wrth i fo fynd ymlaen. Achos mae'n nes y diwrnod Dolig de, a dwi wrth y modd yn cyfri'r diwrnodau sydd i fynd wrth agor y calendar advert. O, a fi. A un o'n hoff bethau i am y Nadolig yw gweld teulu a ffrindiau. O, a hefyd y bwyd. O, a ar y y goeden. Ie, ie, ie. O, a rhoi'r addurniadau lan. Pob peth yw'r beth. O, mae'n anodd, anodd dewis fy hoff beth i am Nadolig. Aros yn fy myjamas tan amser cinio, neu'r jokes yn y crackers, maen nhw'n dda. Joio. A dwi'n ffili aros i glywed ambell un o'r jokes na nes mlaen pan fyddi di a Cati yn agor ambell i gracker Nadolig. Ond Huw, beth yw dy hoff beth di am y Dolig de? O, oh, wel, heb os na gwn i bai Elin, fy hoff beth i am y Dolig ydy... Sprouts! O, oh, fi'n caru sprouts! O'n i'n meddwl falle. A na, yeah. ddim fi, ond dyna fo, da ni gyd yn hoffi pethau gwahanol, dydan. O, oh, yn union. A gawn ni weld nawr be ydy hoff bethau rhai o griw Ysgol Llanllechid am y Nadolig. Fy hoff beth i ar Dolig ydy pwdin Dolig. Mam sy'n neud y pwdin Dolig yn tŷ ni. Yn dyn eira. Iesu Grist. Hoff beth fi ydy bwyta lot. Sian cordod lawr y chim, chimney. Fy hoff beth i am Nadolig ydy dad yn mynd i'r atig i nôl y goedan. Fy hoff beth fi am Dolig ydy tynnu crackers. O, oh, tynnu crackers, fatha dwi'n hoffi wneud fyd. Ie, yeah, a fi. A chi'n gwybod beth arall dwi'n hoffi am y Nadolig? Cael llyfr newydd. A dwi'n gobeithio oh. fyddai'n ddigon lwcus i gael un yn yn hosan i Lenny. O, oh, croesi bysydd. Wel, ti'n gwybod Elin, sôn am lyfrau, mae rhai o griw Ysgol Bro Teyrnon wedi bod yn darllen y llyfr Cranogwen gan Annie Llŷn ar gyfer Clwb Darllen Cyw. A gawn weld be oedden nhw'n feddwl ohono fo rwan. Y llyfr wnaethon ni ddarllen oedd Cranogwen gan Annie Llŷn a Rhiannon Parry. Mae llyfr am hanes bywyd merch o'r enw Sarah Jane Rees oedd yn byw wrth ymyl Llangranog. Roedd hi eisiau bod yn llongwr, ond roedd pobl yn dweud nad oedd merched yn gallu bod yn llongwyr. Ond roedd hi'n benderfynol ac fe weithiodd yn galed iawn i fod yn un o'r llongwyr gorau erioed. Rydw i'n Hoffi dysgu am hanes Sarah Jane Rees. Rydyn ni'n hoffi y lluniau! Maen nhw'n lliwgar ac yn hyfryd. Ein hoff ddarn ydy pan roedd Sarah Jane Rees yn gwrthod rhoi lan. Mae llyfr yn addas i blant rhwng 6 a 10 mlwydd oed. Rydyn ni'n rhoi 9 mas o 10! O, diolch yn fawr iawn i Ysgol Bro Teyrnon am adolygu llyfr Cranogwen i ni. Ei, swnio fel llyfr da i ti gael yn dy hosan, Elin. O, oh, ti'n iawn, ie, falle. A chofiwch, os ydych dosbarth chi yn eich ysgol chi eisiau adolygu llyfr ar gyfer clwb darllen Cyw, wel, e-bostiwch ni, cyw@s4c.cymru. Iawn ta, mi fydd y dyn ei hun, ia, neb llai na Siôn Corn yma mewn dipyn i chwarae gêm efo fi ac Elin. Tra bod Griff a Cati yn mynd i baratoi i gyhoeddi pwy ydy enillwyr cystadleuaeth Helo, shwmae. Ond cyn i chi fynd de, oes gynnoch chi grackers yn fan'na? Oes. Oh, oes! O, oh, iawn te. Cati, agor dy gracker di nawr a gewn ni weld pwy fydd yn gweud yn joc cynta ni heddi. O. Ia. Ta. Wey! Wow! Wow! Cynta ni gan Sioned. Be chi'n cael yn croesi hwyaden gyda Siôn Corn? Cwacer Dolig. Ah, ie, siŵr. Cwacer Dolig da chi'n gael wrth groesi hwyaden neu chwadan efo Siôn Corn. Iawn ta, Griff, agor di dy gwacer di. Iawn. Nesa, efo cracker o joc. Chi'n hoffi be nes i fel Na, da. Barod? Oh! Ww! Hei! Be sydd da ni fan hyn? Nesa, mae joc gan Charlie. Beth yw'r peth gorau i rhoi mewn mince pie? Eich dannedd! O, joc dda. Mae hwnna yn wir. Dwi'n hoffi rhoi nannedd mewn i mince pie. Nom, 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 nom. Nawr, os rhagor o grackers da chi? Ddim yn fama, ond allai nôl Ah. rhai. Ww, ww, ie, ie. Reit, ewch chi'ch dau nôl ambell gracer arall de, a pharatoi ar gyfer cyhoeddi y gystadleuaeth. A Elin, mae'n amser i ni'n dau groesawu'r dyn ei hun, Mister Siôn Corn! Ho, ho, holo, shwmae! Siôn Corn! Helo, Siôn Corn! Hei, siwr i chi, a diolch yn fawr iawn am ddod ar Helo Shwmae heddi, achos ni'n gwybod bod chi'n brysur iawn adeg ma'r flwyddyn. O, dim problem o gwbl, ond oes genna i'm lot o amser, de. Piti bod pobl ddim yn gofyn i mi wneud pethau mis Awst, ynde? Mae gen i lot mwy o amser adeg hynny. Hei, pwynt da iawn, Siôn Corn. Wel, lwch, shwmae ym Mhegwn y Gogledd? Oer a phrysur yw Cyw, ia wir. Ond dyna fo, dwi'n methu aros yn rhy hir efo chi fan hyn, ynde? Ond peidiwch â deud wrth y corachod mod i yma, achos, ynde, dwi'n meddwl mod i'n brysur iawn, ynde, ond dwi'n reit hapus yn ymlacio yma efo chi'ch dau, ydw wir. O, reit, a Siôn Corn, gan bod dim lot o amser da chi, chi'n barod am gêm? O, syniad campus! A gan bod hi'n Nadolig a fi ydy Siôn Corn, mae gen i gêm i chi, oes, efo hwn! O, beth sydd da chi? Wel, mae siŵr bod chi wedi clywed am carw Siôn Corn, yndo? Do, do. Do. Ond hwn ydy Kazoo Siôn Corn! O, Kazoo ydi o! Ond naddo, dwi heb glywed am Kazoo Siôn Corn, de. Wel, mi fyddai'n licio canu'r kazoo bob yn hyn a hyn chi. Hobi newydd ers y clo mawr i chi. Ia, wir. Felly, dwi am chwarae cân i chi, a dwi am i chi ddyfalu pa gân ydy hi. O, reit ta. Ia, a gyda llaw, nes i'm deud mod i'n chwarae fo'n dda, na fo. Na. Wel, nawn ni trial yn gorau glas, Siôn Corn. Ac os oes unrhyw syniadau gyda chi i gyd, wel, falle bydd angen i chi helpu ni mas, felly gweithiwch yr atebion, iawn? Reit ta, reit ta. Dyma'r gân gynta. Be di o? Fi'n gwybod beth yw e. Fi'n credu bod fi'n gwybod, Siôn Corn. Ia, Elin. Pwy sy'n dŵad dros y bryn? Ia, ia, da iawn chdi, ia! Sut ges di hwnna? Ond nes i gweithio tebyg. Reit, y nesa, Siôn Corn, nesa. O, reit ta, reit ta, dyma ni, dyma ni hon. Hwna, na, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod, dwi'n gwybod. Ia, ia, ia. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychas a Jack Claus, hwnna. Ia, ia, da iawn chdi, ia, ia. O, da iawn, Huw. Reit, mae amser am un fach arall, Siôn Corn. O, reit. O, dyma ni, dyma ni, dyma ni. Tiwch hon. Dim syniad. Dwi'n gwybod. Fi'n gwybod, Siôn Corn. Dymunwn Nadolig Llawen. O, ia, ah. da iawn chdi. Ah, gwych. Wel, da iawn chi, Siôn Corn. Ei, hwnna'n gêm dda, chwarae teg i chi. Da chi'n gwybod be? Da chi'n well yn y kazoo na da chi'n meddwl. O, da chi'n meddwl? Wel, dwi'n siŵr beth yw'r gwir. Ei, ond, Siôn Corn, rhaid chi de, ddysgu chwarae'r corn nesa. I ni gael chwarae corn, Siôn Corn. O, da wan, da wan, yw, yw, ia. Ond mae'n amser am ragor o gerddoriaeth nawr. Cân o beiriant pop plwmp. Peiriant Pop Plwmp! A gan bod gynnon ni westai arbennig iawn, iawn, iawn heddiw, geith o ddewis pa gân sydd eisiau i chlywed. Siôn Corn! O, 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 wel, diolch yn fawr iawn. Wel, mi fydd rhaid i mi ddewis cân Nadolig Llawen. O, dewis da iawn, Siôn Corn. Dwi wrth fy modd ar gân 'na. A chofiwch, os ydych chi wedi anfon eich cyfarchion Nadolig mewn ato ni ar ffurf fideo, wel, mae eisiau chi wylio yn ofalus iawn nawr, achos falle welwch chi eich hunain yn y fideo yma. Mae'r clychau'n canu yn siarad â ti'n deud bod y Dolig wedi dod. Rhaid dathlu'r diwrnod mawr gyda'n gilydd yn awr, does 'na'm amser gwell i'w gael. Mae'r seren yno yn disgleirio'n danfon ei heddwch dros y byd. Ei golau'n sgleinio fri yn ein atgoffa ni fod y Dolig wedi dod. Dymunwn Nadolig llawen iawn i bawb o blant y byd, Nadolig llawen iawn i chi, yeah! Y goeden fel trysor yn lliwiau i gyd, Nadolig llawen iawn i chi. Diolch yn fawr i chi gyd am rannu eich negeseuon efo ni. Ie, yeah, wir. A chi'n gwybod be? Dwi'n credu bod hi'n amser am gêm bach arall. Ww. Wel, ti'n lwcus, Elin, achos mae gen i amser am un gêm fach arall cyn mynd nôl i weithio. Yey, reit da. Da iawn. Reit, beth sydd da, ni, beth sydd da chi i ni de, Siôn Corn? Quiz Corn. O, quiz corn. Dwi wedi bod yn meddwl pam bod chi wedi rhoi hwn i fi, de. O, ia, ia, ia. Nid corn Radley Mickens ydy hwnnw, ond corn Siôn Corn, ia. A, ma, a ddylai fod gen ti yn hefyd, Eli. Oes, na chdi, na chdi. A beth sy'n mynd i ddigwydd ydy dwi'n mynd i fod yn gofyn cwestiynau i chi, a yeah. cynta un i wasgu ei gorn neu ei chorn, ynde, fydd yn cael ateb. Ac os di'r ateb yn gywir, mi fyddwch chi'n cael pwynt. Iawn? O, reit. Iawn, Iawn Siôn Corn. Wel, ni'n joio cwiz, a ni'n doi yn gystadleuol iawn yn dyn ni, Huw. Mae braidd yn gystadleuol, dydan. Reit, a cofiwch chi i gyd adra weiddi'r ateb allan os da chi'n gwybod yr ateb, iawn? Iawn ta! Munud ar y cloc. Sawl coes sydd gan garw? Huw! Pedair coes. Cywir. Pa liw ydy trwyn Rudolf? Elin. Coch. Cywir. Pa liw ydy barf Siôn Corn? Huw. Ha, gwyn. Cywir! Sawl A sydd yn Nadolig Llawen? Eli? Doi! Cywir! Pryd mae diwrnod Nadolig? Huw? Rhagfyr 25. Cywir! Enwch, enwch rhywbeth da ni fel arfer yn bwyta ar ddiwrnod Nadolig. Elin. Twrci! O! Cywir! Amser ar ben nawr, amser ar ben. O, o, da iawn chi. Reit, reit, dewch i ni gael gweld a sydd wedi ennill. Rhowch eiliad i mi rwan i mi edrych ar y sgôr. Reit, reit. Huw, 3. O. Ac Elin, 3. Felly mae'n gyfartal! Oh! Wel, da iawn chi, iawn ie. Wel, diolch yn fawr iawn am y cwis. O, hwnna'n hwyl, doedd. Dipyn o hwyl yma, Amanda. Oedd e'n hwyl. Joies i hwnna. Wel, ylwch, diolch yn fawr iawn i chi, Siôn Corn, am ddod draw ato ni pnawn 'ma. Dach chi'n gwybod be? Da ni wrth yn bodda cael chi ar Helo Shwmae. O, o, dim problem o gwbl, ond mae rhaid i mi fynd rwan. Mae yna lawer i'w wneud cyn noswyl Nadolig, yn does? Oes, oes, oes. Dwi'n siŵr. Felly, diolch yn fawr iawn iawn, Siôn Corn, a phob lwc ar y siwrne, iawn. Ta-ta! Pob lwc, Siôn Corn, ta-ra, wan! Ta-ra! Iawn, ta, cyn i ni glywed gan Griff a Cati pwy sydd wedi ennill yn cystadleuaeth ni, de, dewch i ni gael blas o be fedrwch chi fwynhau dros y Dolig ar Cyw. Ho, ho, ho! Mae hi'n Nadolig! Pawb ymlaen ar y trên parti! A wyddoch chi be di'n hoff beth ynglyn â'r Dolig? Mae 'na hud a lledrith ym mhob man. Waw! Cŵl! Beth am fynd i slejo? Ffwr â ni! Ydi'r mince pies yn barod? Ww, bendigedig! Dyma goeden Nadolig bert, yndyfe? Nadolig! Phew! Does dim ond un peth amdani. Parti! Dyma'r anrheg gorau erioed! Mae'n Dolig wedi'r cyfan. Nadolig Llawen bawb! Llond sach Siôn Corn o hwyl dros y Dolig a'r cyw. O, dwi'n edrych mlaen i wylio'r hynna i gyd dros y Nadolig. O, fel chi'n gallu gweld, mae Griff a Cati nôl da ni. Helo bawb! Reit, ydych chi'n barod? Yndan, mae'r foment fawr wedi cyrraedd! Ie, yeah, diolch yn fawr i bawb nath danfon fideo ato ni. Oedden nhw gyd yn wych, oedden. Oedden. A mae gennym ni restr fer ac yn anffodus, dim ond un enillydd allwn ni gael. Ie, yeah, reit, dyma ni fynd. Yn drydydd, mae Ysgol yr Hendy, Pontarddulais. O, llongyfarchiadau Ysgol yr Hen Diolch chi'n wych. Dewis da o gan fyna fyd. Yn ail, mae Ysgol y Gaiman, Patagonia. Ffrind helo, helo, drwy chi gyd, mae'n amser bod i llaw ar draws y byd. Shwmae, shwmae, shwmae ni, mae'n amser dweud helo wrth bob un ffrind. Helo, helo, i bawb yn Patagonia! Da iawn chi! Hei! Hey. Ond yn gynta, ac yn ennill ymweliad ganddo ni pedwar ydy Dosbarth Collen Ysgol Bro Cernyw, Llangernyw! Diolch! Gair syml bwysig iawn o diolch. Yn y bore a diolch yn y pnawn o diolch. Gair syml ond bwysig iawn o diolch am bopeth daw. Hey! Da mawr i chi. Mi fydden ni mewn cysylltiad allan i drefnu i ddod i'ch ysgol chi cyn gynted â phosib yn y flwyddyn newydd. O, oh, sa'n credu allai gymryd yr holl gyffro ma. Dwi'n methu aros yma. Wel, mae yna fwy ar y ffordd. Da ni wedi dod o hyd i fwy o glackers sy'n meddwl bod ganddo ni fwy o jokes. O, oh, reit! Agorwch chi'n reit, Andy. Iawn. Os... Hey! Wel, mae'r joc yma gan Dewi. Pam aeth y dyn eira i siop lysiau? I bigo ei drwyn. Bigo i drwyn oedd y dyn eira neud yn y siop lysiau. O, ew. Iawn ta, na i agor hwn, iawn? Reit. Oi! O, da. Iawn. Mae'r joc yma gan Amelia. Beth ydy enw tad Siôn Corn? Popcorn! Enw tad Siôn Corn yw Popcorn! Da. Mae yna amser am un cyflym arall, oes? Oes. Barod? Mae'r joc nesaf gan Esther a Evie. Beth dywedodd un dyn eira i dyn eira arall? Wyt ti gallu arogli moron? Wyt ti'n gallu arogli moron? oh, Ei, mae yna griw doniol yn gwylio Helo Siwmai, de. Mae'n amser rwan am eich negeseuon chi. Felly, yn gyntaf, de, Nadolig llawen i holl blant dosbarth Elen yn Ysgol Gymraeg Treganna. Mwynhewch y gwyliau oddi wrth Misus Llwyd, Misus Davidge a Misus Williams. Dolig llawen! O, Dolig llawen! A mae gen i neges fan hyn hefyd. Nadolig llawen i Cynan ac Anes ac i bawb o Ysgol Bro Dinas Mawddwy. Nadolig llawen, boys! O, gwych! A mae 'da fi un hefyd. Nadolig llawen iawn i Aaron, Sara, Trefor, Bethan, Leisa, Ffion, Moc ac Owain. O, Waw, Martha bach. O, joiwch mas draw bawb. Nadolig llawen! Ie, yeah, a gen, gen i un bach arall. Nadolig llawen i Dad, Claudia a Bowie y ci. Ruby. Nadolig llawen! Nadolig llawen i chi gyd. Reit e, Huw, o ti'n gweud gynnau mae dy hoff beth di am y Nadolig yw sbrowts, ydw fe? o, o'n i wedi dyfalu. Mae fy hoff beth i am y Nadolig yw sbrowts, i weud y gwir. Ond falle weli di rhai yn ein lluniau nesaf ni, achos mae yna nifer fawr iawn ohonoch chi wedi bod yn cael cinio Nadolig yn yr ysgol. A gewn ni weld rhai ohonoch chi nawr yn mwynhau'r pryd bwyd yna. O, dwi eisiau bwyd ar ôl gweld hynna i gyd, de. Sbro! Diolch yn fawr am anfon y lluniau draw at ni, ond chi'n mwynhau eich cinio blasus. Ia, wir. Ond mae bron yn amser i ni gyd i fynd nawr, ond dim cweit to. Chi'n gwybod beth sy'n ar y ffordd? Y Y newyddion! Gwelwyd llwyth o gorachod bach yn ddiweddar yn dosbarth Deryn, Ysgol Bro Banw, Rhydaman, wrth iddyn nhw fwynhau diwrnod corachod. Buon nhw'n gwisgo fyny fel corachod a hefyd yn creu corachod bach da iawn. O, gwych iawn! O, mae bendant yn gyfnod lle mae nifer iawn o gorachod yn ymddangos. Yr un oedd y stori yn nosbarth Cadwgan yn Ysgol Ciliau Parc ger Llambed, ble fuon nhw yn creu corachod bach a hetiau. A sôn am hetiau, dyna'n union mae dosbarth Cennin Pedr o Ysgol Isaf Garth Olwg wedi bod yn eu creu hetiau dynion eira a cheirw. Ww, ac mae newyddion yn torri fod llwyth o gyffro a lliw wedi bod yn Ysgol Gymraeg Rhyd Aman wrth iddyn nhw i gyd wisgo siwmperi Nadolig i'r ysgol i gasglu arian i elusen. Anhygoel! A dyna'r newyddion olaf am 2021. A dyna ni! Reit, sbectol Dolig yn ôl mlaen. Ie, a fi. Helo, siwmai, ola 2021 ar ben. Diolch yn fawr i chi gyd am ymuno fo ni heddiw ac yn ystod y flwyddyn. Ie, diolch yn fawr iawn i chi. A diolch hefyd i Katia Griff ac wrth gwrs, y dyn ei hun, Siôn Corn! Ho, ho, ho! Mi fydd Helo Siwmai yn ôl Ionawr 28, felly cofiwch chwilio. Ie, cadwch lygad ar wefan Cyw am fwy o fanylion. Ond tan hynny, Nadolig Llawen! Nadolig Llawen! Nadolig! Mae'n Nadolig, dewch i ganu gyda'n ffrindiau eto 'leni. Mae'n Nadolig, Ym myd Cyw 'da ni'n un teulu, mae'n Nadolig, dewch i ddathlu. Mae tywydd yn oer ond mae'r croeso'n gynnes, dewch i mewn i fyd Cyw, ie dewch yn nes. O'r gorllewin i'r dwyrain, o'r gogledd i'r de, mae pawb yn dathlu'r Dolig, hip hip hwrê. Mae pawb yn hapus, mae pawb yn llon, Daeth y Nadolig eto'r flwyddyn hon. Mae pob un ferch a phob un bachgen nawr yn gweiddi yn uchel, Nadolig llawen! Mae'n Nadolig! Dewch i ganu gyda'n ffrindiau eto 'leni. Mae'n Nadolig! Ym myd Cyw 'da ni'n un teulu. Mae'n Nadolig, dewch i ddathlu! Mae pawb yn cael gwyliau ar draws y byd. Dyma tymor sy'n llawn o swyn a hud. Felly curwch eich dwylo.